Mayong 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 ni jalabai shalbrum talbrum bisibrum no jengjal birmani kakliya telemura amsai haino hai bolong ni mayong kutung bai choprop jauka nukung khungni telemura bolong tangbitek habonok bai khobjak chakmagat champlai kamiwo mayong bai choprop jangnai rogni mungkha Mokesh Deborma tei Sumila Deborma mayong kutung bai choprop jangnai Sumila Deborma koktoma thonai bwskango saka mayong kuthungni bagui belai no jengjal birmano klaijak swkang rogobo kami yakre tekaisa kamiwo nok tangfaimani phiaba oro sudusi yokliya mayong kuthung sal horjora phai tabuk belai no birmano klaijak mungtama Sumila Deborma তুমি বসানে বমো Subindra কয়টা সময় মায়ং ফাই 12টা সময় মাপসকা ma busung ko ma sakul phayo মাছ ফাইও ন সাইমে দা মায়ং ফাই মানে saimano nya sung ba salai kya ba salai hai hai hingkang ka bote bo aku kui phayo ri ko oi নগা হাপকা sung o ganti phai ke nyong ganti sekang sebai ri phai kya sebai ke at pore khai bo koi phor sebai telang sane kai sung ba khlai lai ma khar kata sangai nog bising seral kun dukhu mali anabla dukhu mama আচ্ছা নর কর মায়ং নে যে জংজাল অব বুসি বিসে বসানে সিমে balo khamo tang ni sung si মানে ডেলি আমাকে যে ক্ষতি খাইজাক মানে মানে সরকারক কোনো সাহায্য তাজরক মাদামান জুংরক ক্ষতিপূরণ রক maya Maya na? tong maya asu saka tong puro lengkan phai sebai ri phai jak bai bela মাইয়া maya হর পরিষ্কার ফাফাকিয়া পরিষ্কার phai kya phai kya de gui kalang phai ke তাম সাসা বড় ngo angka u yang khari tong kya 어 ngo khari ma thang go surai ro bu genang bela khar to gya bu ro si thang ma tong chu 땀땀 거딩 하 kai I ganti rok sebai kalang kha o ganti mani rok joton sai kalang ba khata joton মতে এতে পরিষ্কার দেখুন যাব না না আমি কই কেমন দোকান রিটার্ন দ্বারা zoom keren chút nào Ada ini sih ya. Ya aku sudah kamar sudah.